Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. West Karbi Anglong Kheroni Tharve Hidi Nayara petrol pump adung ihum tractor kachingkoi chitut parlin phit ajok inut a-Karbi apran kedam. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Kheroni Tharve Hidi Nayara petrol pump adung tractor kachingkoi chitut parlin phit pen ajok inut apran kedam. Arkoi achiklo niphai 11 ningkan 2025 arni Kheroni Police Station angkang Kheroni Tharve Hidi Nayara petrol pump adung ajo porphai 1 apor malom ihum a-tractor sini factory along nok kethondam pen hem kachevang bom apor ahut kopi koson pen lone menmen ahir ingtang rak pen kachingkoi ajok inut adim aklong along amat apran kedam. Apran kedam abangphu amen Chandra Teron pusi pangthekpon, lapen arong Thesobil pusi pangthekpon. Tovar kedam kevang atum kachingkoi theklongsi Kheroni Police Station along birta pi pen raikom asaikhi atum vangsi kethitang abang arpum postmortem keponji aphan sikdanglo pusi birta ripdunlong. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. দেখিছোঁ খেৰণিৰ যি নেয়াৰা পেট্ৰল পাম্প আছে, পেট্ৰল পাম্পৰ কাষতে এখন ট্ৰেক্টৰ এক্সিডেণ্ট হোৱা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। কি দেখিছে আপোনালোকে? কেনেকৈ গম পাইছিলে? ক'ত গৈ আছিলে আপুনি? আমি বিশেষ কামত জেংখা ফালে গৈছিলোঁ, হয়। গৈ আছিলোঁ লগৰ এটাৰ লগত। হয়। লগৰে বাইক চলাই আছিলে, তেতিয়া এইখিনি জেগাত দেখা পালে। প্ৰথমে তেখেতে হাতী বুলি ভাবি লৈছে নেকি? হয়। পিছত ৰখালে, তেতিয়া ক'লে, "অ, গাড়ী এখন এক্সিডেণ্ট হৈছে।" হয়। তাৰপিছত ৰখাওক, চাব লাগিব। তেতিয়া চালোঁ, ট্ৰেক্টৰ এখন এক্সিডেণ্ট হৈ আছে। তাৰপিছত মোবাইল লাইট দি চালোঁ, কিবা এটা মানুহ ফচা নিচিনা দেখা পাইছোঁ। ট্ৰেক্টৰৰ তলতে আছে? ট্ৰেক্টৰৰ তলতে। পাল্টি মাৰি আছে গাড়ীখন? পাল্টি মাৰিছে। তেতিয়া আমি নানামিলোঁ, তথাপিও মোবাইল দি কিবা এটা কেমেৰা ভিডিঅ' কৰিছোঁ, এটা ফটো তুলিলোঁ, জুম কৰি চালোঁ, তাত মানুহ এটা ফচি আছে। হয়। লগে লগে থানা ইনফৰমেশ্যন দিলোঁ হয়। আৰু মিডিয়াক আপোনাকো ইনফৰমেশ্যন দিলোঁ। হয়। এনে কিবা গম পাইছে নেকি? চিনাক্ত হৈছে নেকি? নাই, ক'ৰ গাড়ী, কি মানুহ? নাই, তেনেকে হোৱা নাই। হয়। এতিয়া থানাৰ মানুহ, অ' চি ছাৰো আছে। তদন্ত কৰি আছে। তদন্ত কৰি আছে, কিন্তু গামোচাৰ যিটো এইটো কাৰ্বি জাতিৰ গামোচা নিচিনা দেখা, অলপ কাৰ্বি জাতিৰ হয় তেনেকা, খুব সম্ভৱ। চালকজনৰ কাষত থকা? চালকজনৰ কাষত থকা যিটো গামোচাখন। হয়, কেইটামান বজাত, মানে অনুমান কেইটামান বাজিছিল তেতিয়া? এইটো নাজানো, আমি প্ৰায় 1:30মান বজাত আমি ইফালে গৈ আছিলোঁ। 1:30মান বজাত আপোনালোকে প্ৰত্যক্ষ কৰিছে? প্ৰত্যক্ষ। তাৰ আগতে চাগে হৈছিলে ঘটনাটো? তাৰ আগতে হৈছিলে। Nilip along inglong arat atum mentu pen lone akar-i kacheleng atovar non amat klem ponbomlo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola to Tarapung an atovar mesen pensi cheng ponbomlo. Nelitum Nilip apherangke abitung mate thihek pen NPA atum pen pini adim aklong an humri damlo. Lapen nelitum NPA hoi pen kahumri dam apor ahut muhuri atum pen nangkethandun atengte thang kasiksak avepin pensi klemlong ponbomlo. Lapen kecheng pen mate Chokihola block to Hema an non amat kilometer 18 anke klem ponbomlo. Lasi Borlangso, Borpung, Tarapung arat akar-i mate tovar kave ajok chethan un-epin akesung kepho abatai batai kethe keding atum aphan choningrisi kachinghonnei ning kemenei CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA lapen Nilip MAC atum arat akar-i matha ponsi tovar chengpi ponlo. Lake Ronghang asangho kamatha kemesen ajoksi labangso kesung jokpo puta rat atum chethan pon. Tangte Nilip inglong arat atum alamthe lapen kam keklem ponbom atum pen le arju ponlonang. Nilip Chokihola pen nangkelo birta, Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Oh, aphrangsi neli men abangke lapu henlo Jones Engleng. Lapen ke neli ke ladak si kam chongdadun. Labangso akam abangke neli ke ene jongjong labour chot. Tevoiphit sita methang adim, methang arong, methang area apotsi mane labangso keklem kedam atum lekbuk, lekvor sitame or-edet adim sitame kepa-orji aphan ba patongtedet athengpi sitame ba habit sitame lason kepasapha pon keme muchotji aphansi neli labangso adim along, company along kechongdadunlo, lasi neli kechongdadun abang chot. Na asor na. Neli ke asor abang ke Ram Rongphar. Ram Rongphar. Ram Rongphar arong asor. Ram Rongphar kona? Ram Rongphar ke Khondajan lo. Khondajan. Oh. Khondajan asor. Nangtum lapu inglong laso tovar along pen nangtum ko-an ning arong do? Mane ning lake arong nelitum ning arong apar ning arongpiklo. Athe mane aphrang ke labangso tovar Borpung Tarapung pen tu hat Chokihola an ke labangso tovar abang ke dam athai avepin. Non sitame la kepapanpi adim abang ke lake atovar mata nanglitum ta theklonglo, angkok achiso ave. Apotsi non la kepantang an adim abang ke ekdom turdanglo. Lasi labangso aphuthak apot neli ta labangso akam a-facility mesen pen ilitum Karbi Anglong aphan akethe kiding atum ilitum aphan Karbi Anglong aphan labangso tovar kipi apot neli ta choro parpiklo. Pine nangli kachinidun an pen MLA abang ko-an aphi ansi labangso tovar kelong nangli ne chinidun? Labangso abang ke neli kamathadam abang ke ha phisar phusar ahut pen sitame neli ke labangso tovar abang ke ketheklong ateng pute ingnam ajo si dobom sitame non abang ke. MLA ke ASDC, Congress, aphrang Congress ta dolo, non BJP ahut an mati. Lasi ASDC ahut sitame labangso tovar ke avelang, lapen ke Congress ahut sitame labangso tovar abang ke lason athaksi ingnam dobomlang. Sitame non labangso BJP asorkar si neli kamathadam abang ke ining kechethedam ba ining karong abang ke labangso BJP si labangso tovar abang ke pichunlo ma pusi mathadamlo. Non nangli labangso klemdunbom isek tovar keklembom un ahut mame lapuson nangtum aphan pine lam kangtang nangpu ba pine lapuson nangpadikdar labangso amonit nangtum lason chinipon ba thekponlonglo ma? Labangso aphuthak abang ke nelitum along labangso akam keklem along abang ke nangpadikdardun abang avelang. Labangso nangpadikdardun abang kave pen apotsi nelitum lapu-an sitame non kilometer 18 an nelitum block pen vanglo. Labangso a-block pen ladak an kilometer 18 an nelitum klemponbomlo. Labangso akam aphuthak. Ne nangli langdun ateng non ni ko-an abang nanglang lason. Labangso kadokave angton mane keklemji vek aphan abang ke neli karjudunlong ba sar atum nangkethan ateng pute ningkan kethom an atram nangji pusi arjudunlo. Ningkan kethom an nangji pu. Lasi non abang ke la kadokave non nelitum abang ke kepan sap si dambomlo. Ne mo la muri pen pute ningkan isi nangji pu le. Ningkan isi abang ke la abang ke neli ta pudun thekthe sita ningkan thom an atram do pu abang ke arjudunlo. La 50 kilometer angbong. 50 kilometer angbong. Lasi neli karjudunlong alam aphuthak abang ke la-an avelo hala muri. Ne nangli kechini ateng pen labangso tovar longlok pen pipi hubidha doji nangli ni? Neli kechini ateng pen labangso tovar aphan jongsi mesen pen nangklempi pute nelitum Borpung, Borlangso ahin nelitum inglong asor arat aphan lake a-develop mepiklo lapen nelitum akejoi van hepiklo. Athema keso ke-un-e lapen gari motor aphan kedam kevang aphan sitame nelitum aphan avarsai mepiklo pusi neli ning chethelo. La 50 kilometer ko-an arong kedak aman lelo ha? Labangso 50 kilometer lake Borpung ba Tarapung an lerokji. Contractor company নাম জানো, গৌতম কনষ্ট্ৰাকশ্যন। অ, কি আছিলে? গৌতম কনষ্ট্ৰাকশ্যন। গৌতম কনষ্ট্ৰাকশ্যন। কিবা হেৰি MP Agarwal বুলি আছিলে? দুটা কোম্পানী আছে, এটা গৌতম কনষ্ট্ৰাকশ্যন আৰু MP Agarwal. আচ্ছা, এনে ইমান ক'ব পাৰে নেকি? ইমান, আমাম? নাই, ইমানটো ক'ব নোৱাৰো। নাই, নাজানো এইটো। আচ্ছা, এনেই কিমান কিলোমিটাৰ? 50 কিলোমিটাৰ আছে। 50 কিলোমিটাৰ। গোটেই? গোটেই। এতিয়া কিমান কিলোমিটাৰলৈকে কৰি আছে? এতিয়া 18 কিলোমিটাৰ CNG হৈছে। আচ্ছা। ঠিক এনেই কেইমাহৰ পৰা আদায় কৰিবলৈ কৈছে? মানে যিটো এষ্টিমেটত থাকিব, তো কেইমাহত হ'ব? কমপ্লিট হ'ব? কাম মানে এইটো বছৰটো লাগিব। বছৰ লাগিব। 2-3 বছৰটো লাগিব। এনেই বাহিৰৰ পৰা আমি শুনো, 90 ডেজ বুলি কৈ আছিলে। না, না, 90 ডেজতো নহয়। 90 ডেজ নহয়। 18 কিলোমিটাৰ CNG কৰোঁতে 2 মাহ গ'ল। বছৰ লাগিব ন? বছৰ। ঠিক আছে। চলো, বহ। Lakha nerkep Hamren constituency Ronghidi polling station along Bharatiya Janata Party atum pen mass joining amei kangni pon. Lapen don 67 APHLC ahemtun atum pen EM Mongol Sing Timung along chingbedun tanglo. Lapente APHLC pen BJP along kachingbedun abangphu abangphi aphan ta pe kar-om lapen longle apatta Orunodoi ron ponsi mei along ardi dojot pen Ronghidi PS along ingtang kring pen EM Mongol Sing Timung pen lamjai tekangsi amhi pasumon ason. Pi apot ma pulote APHLC ke sangphidang, lake EM Mongol Sing Timung ari chikip alongsi dolaplo. Atheke Hamren constituency along ke batai phli pho EM kachetongtang abangphulo. Lasi kanghon kangjinso pusita thepik pusi havar arvat atum pen chethan sailo. Lapen APHLC J.I. Kathar aphan ning kedokdamde atum dopiklo. Pi apot ma pulote angdi isi kave ajoine Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arvat atum ta manghu mangramlo pusi Clinson Ronghang pen rat amei along klardak vaidak pen pachini pon. Lasonsi labangso amei along nangkachetongdun manpeng pen EM Mongol Sing Timung, ex LAMP chairman Joysing Ingti, Arsong Ronghang, Priya Inghipi, Clinson Ronghang, Hamren VDC chairman Mohon Rongphar lapen kaprek kaprek kethe kiding atum ta chetongdunsi mei along ardi pidunsi chetongdun rinti. Hamren pen nangkelo birta, Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. Lo bang nephan nangphere nangji pu ne pupe mati. Bang alam lo lake bang phere nangphere re bang alam lo lake. To. Accha sir, la non la town committee election aphan ko-an kachisi kachidang keletanglo sir? Lake bang high command atumsi ticket piji, masi chedan unji ma ke neli koson pupo, neli high command ali mati election ta declare kedan lake mantumsi dui ma. Mo bang dolo pulo tangte high command ta decision po, komat aphansi ticket pilote hai ma bang assessment kuripo, halaso si ticket pipo, hai ta haipo. Ta komatsi ticket longji nang, nang, nang. Accha, nanglitum amei tin along ta la Article 244A alam bang puver, laso bang ko-an kechini alam do? Kechini abang mane non ke klembomlo. Isi first stage abang ke 125 amendment. Labang ke non February achiklo parliament dolo pulo tangte pass det ta hailo. Ansi ilitum chinghonei MP Amarsing Tisso kethan ateng ke. Hala de ilitum pass det pulo tangte ilitum kopilo ma dak ke council a-seat detsi 50 dopo. MAC a-seat detsi 50 po lapen 44 abang ke elected dopo. Throk abang ke lake nominated lo. Lapen itum baki an ke mane very low lo, free lo. 10ta abang ke free, pan abang ke itum sob ke reservation lo. Itum tribal pen abahira ke jok ta thurlonglelo. Pini pen APHLC nangchepa-okdun atum aphan pilo nanglitum ahin pen kelang ponpo? Kelang pon ke, kepima sorkar pen nangkelong lahelo ke. Ne puelo ke pini dak ke akaban avelo, kimi avelo. Ha dak talu alang, hagor alang. Hala hagor alang ke konat pelo ke bang? Langroi so Rongbot cement pen besi hadak ke damlo. Halaso alang bhag un lang po he, bhag avelo, bhag un-elo. Thik lasonsi BJP party ta thepik. Lasi dak nangchonang na, nang ke akimi, nang ke apa, nang ke lason ke pu ladak ke alam masi avelo. Dak nang ke pini BJP le, BJP lo, pen apran ta isi le BJP lo. Lasi dak abari ma kachari pon a local committee a president a secretary ke than tekanglo. Nanglitum pini pen ke lake sob isi avelo apot. Nanglitum angbong ke dak ke chethak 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 lo. Pini BJP le BJP lo, BJP lo, kebana pini kang lo. Accha sir, la UPDS Peace Accord kachetok atovar lo mate la BJP asorkar pensi kado la NEC aro de sir? BJP asorkar pen pilo. BJP asorkar pen dong lasi la NEC aro kapachun ma mate UPDS ahut Peace Accord kachetok apot dong MoS, sir? MoS, MoS. Assam Mela. MoS. Lahai abang ke a stage stage lo, hala abang ke MoS abang hala BJP heri atum, UPDS atum sir la laso pensi continue ke vangbomlo. Mo chokche ke la dambompo, dambompo. Athe kehang ke isi ada ke kalima. Halatum ke hili kaman pen hanglo, to la stage, stage, stage nanglelo, lasonsi vangbomlo, non ta ta hangbomlo, non ke 125 amendment lo pulote a-seat si ke-ongpo, lason te isi Next abangke Hemprek kelongji aphan abangke angring dolo. Athe itum ke boundary ke lake already mane seal boundary mati lake. Lake non ke belek along state ke belek along, belek district pensi vanai, belek pensi vanai puvelo. Itum ke ko-an ma laso do lake boundary do itum ke. Itum ke pura boundary do, just convert mane state, autonomous state convert. Karbi Anglong along penang an contractor kechoklem atum dolo, laso aputhak bill kelongle aputhak ahin pen nangli ahin. Pibomlo ke non ta pipo ke. Hala dak pen thanang lelo te pibom, non te March angbong CPR pu vanisi itum a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan, Ronghang ningjelo. Je March angbong PW bill noi, ja noi, pi-etpo. To, chalo, sir. Okay. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.